Мінекей, біздің үйелеріміз осындай пачкіде болады. 32, 18 үштіктен болады. Үштіктеріне қарай бағалар әр түрі. Мысалы, 3000, 2500, 1700 деген сияқты. Ал енді біз, мысалы, мына инені алдық дейік. Инені алдық. Осындай ісінде өзінің сабы болады, иненің сабы. Өзімізге ыңғайлы осы жақсы. Мынадан көріп, бұл қолымызды ауыртып жібереді. Сол үшін осындай сабы барын аламыз. Неге? Жіңішке жағынан осылай кіргіземіз. Ішіне осылай кіргіземіз. Сосын лайнан дөңгелекшені ішіне кіргіземіз. Неге? Мықыстап осылайнан өзімізге де удобно жұмыс жасауымызға. Және жұмысымыз тез бітеді, осының көмегіне сабы болса. Сосын әріптестер жұмысымыз біткеннен кейін біз инені алып осылайнан алып қайтадан осылайнан кіргізіп біз осылай салып қоямыз ішіне. Өзіміздің бір жерімізге зақым тимеу үшін мінекей осылай салып қоямыз.